Kedando riba e mesun tema di energia, tambe mi tabata orador na un conferencia riba Finance for Development. Esaki ta un conferencia pa trece padilanti con bo por yega na fondonan pa por cumpli cu e plannan cu nos como SIDS, paisnan chikito tin, paisnan cu tin debe halto di prome cu pandemia, paisnan cu tin debe halto di e pandemia tambe, y ainda bo mester bay tin un fondo grandi di inversion pa bo por bay haci transicion di energia. E conferencia Agri Finance for Development tabata uno bon, den cual mi por a trece e caso di Aruba padilanti y especialmente splica con dificil ta pa nos como pais cu ta parti di Reino Hulandes. Reino Hulandes ta un pais cu ta haci donacion na Nacionnan Uni, pues con dificil ta awor pa nos haya fondonan di Nacionnan Uni pa por cumpli cu nos proyectonan. So nan ta weta nos como un pais hopi rico, anto consecuentemente nan ta concentra riba otro paisnan. Sin embargo, nos tin nos retonan y esey ta locual cu m'a trece padilanti. Riba tereno aki di energia, mi tin cu bisa cu tin hopi elogio pa Aruba. Nan ta bisa cu nan ta nos a hopi elogio pasobra nos tin un plan, un plan ta realistico, nos tin tur hende alinea den e plan aki, pues nos ta riba e bon caminda. Y ta importante pa nos tin mas acceso na fondo pa asina nos por logra aun mucho mas.